Nukpɔlawo, medo woezɔ na mi gakɔva Eŋenyigba TV dzi. Akpe nɔ be nèle enye kpɔm le ɣeyiɣia me. Meɖe kuku na mi, midze agbagba video ya ke kpɔm miele alo video ya ke kpɔ ge miena, midze agbagba migakipe o. Mimee, miashare eye miaɖo ŋku dzi hã míaƒe YouTube channel la. Midze agbagba na ne miate a subscribe ne channel la. Akpe. Mawu na talent ame geɖe alo na nu vovovo ame geɖe gakea ame aɖewoa wole woƒe tɔ zãm nyuie o eye ame aɖewo hã le woƒe tɔ zãm dedie. Ame aɖewo le woƒe tɔ zãm kɔ le fifim, alakpa dam, dzoka sam, ame wum, enu vovovo wɔm. Gake gbea medzi mafia mi very interesting video aɖe. Video ke fia ge me yina mia, ame aɖe hã ƒe talent ye ma ye wòzazãm. Eye nyateƒe hã ke wòzãm hã ame geɖe le dzesi ɖe kpɔm. Ta nu ya kpui ko fia ge me yina mi koa, ŋutsu aɖewo yɔna be tɔgbui Noa. Aha gake menye Noa ke nɔ Biblia me va yi o. Ta mia ke Mawu be Noa nekpa tɔdziʋu egbɔna xexea me trɔ. Menye Noa ma gblɔm mele o. Noa ya gblɔm melea, ele Ghana afi ya. Enye ekpana ɖaka. In fact, ekpa ɖaka ɖa ne kpuia, ne wokɔ ʋu kɔ da ɖe afi ya, wokɔ aɖaka ma kɔ da ɖe afi ya, vovototo aɖeke mele eme o. Ne ame aɖe ne megblɔe na wò be menye ʋu ye oa, megɔme se ge o. Ta medi be video fia ge me na mia, midze agba ne miakpɔe. Ta mikpɔe. Ame kuku ƒe ɖaka ye ma kpɔ mi le afi ma. Aɖaka yi ke kpɔ mi le afi ma. Ame yi ŋgbe ye ŋutɔ driver wònye, eƒe chief driver wònye. Ya wokpa ɖaka wòle abe eŋu ne. Hã eƒe ŋu ya ke le sia. Wokpa ɖaka le ɖeka ƒe nɔnɔme nu. Ta yi ma kpɔ mi le. Yeah. Eka ɖe edzi be aɖaka ya ke wokpa wònye eɖi enia sprinter. Wo paint wòle green. Eka ɖe edzi be ye kpa ɖaka ma. Yes, masa. Eŋue nye be nase be ne le nye driver kɔa eŋu dɔwɔla le nyea, ele be nanɔ pɛpɛpɛ ne ka míakpa ŋu aɖaka na wò. Ye evelia nye nye taxi driver, míakpa taxi driver na wò. Ne le nye kodzi alo agbledela le nye kodzia, míawɔe na wò pɛpɛpɛ. Ne nye ahakpala le nye hã, míate awɔ eka ahakpa be tɔ nɔ pɛpɛpɛ ne wònye ma. Edetɔa, míate awɔe na wò pɛpɛpɛ nenema wòle nye ma le míaƒe workshop Nsawam. Gale Dobro hã nenema wòle ma. Eye míaƒe workshop ɖeka gale Kɔlebo Kɔlebo wole kɔ Ayaɖuvi be mía gbɔ fi ma ɛhɛn eya Igbe town nenema wòle ma míaƒe workshop-a nenema wòle ma. Ta edetɔ hã gali, ahakpalatɔ li, playtɔ hã gali. Ta eye le ƒe bia kpakple be basie nenema wòle ma. Sebio asiƒote mesɔ o, kolewo li, egatɔwo li nenema wòle ma. Ta amewo ŋutɔwo dɔ be nakpe nenema alo ŋutɔ ko susua va tame nɔ be nakpe nenema. Nenema mekɔ picture kɔ fia amegbetɔwoa, eƒomewoa be ale yi ke nye yewo ŋutɔ yewoƒe amea sebio eŋukula wònye kafi megava lia ta eya ta wobe wɔm ka míawɔ nenema be dɔ nɛ ta nenema dzi be wɔ nenema be dɔ nɛ pɛpɛpɛpɛ ma. Ta susua susu ma ŋutɔ alo talent aɖe fi ka nèkpɔe tsoe? Nèva srɔ̃e alo aleke tutu? Meɖo ko nye masa efiam tso le kɔlebu. Nye masa efiam. Efiam bena mawo ka aɖaŋu ma mawɔ aɖaŋu ma pɛpɛpɛ. Le aɖaŋu ma mewɔa nenema wòle bena ka mawɔ pɛpɛpɛpɛ ma. Ta ne le ge ɖe míaƒe kɔlebu flu afia the same modern fonye kura le gbɔnye ya. Ɛhɛn. Okay. Ta ifi la na ame aɖe be ehiã ne nu ya the same thing na ne wo describe na wò kura alo nu ka nakpɔ hafi nàte awɔe. Ok, fia ŋue fia bena wo ŋutɔ ne woƒe kotoku me nyo koa, ya koe nye be dɔ be wɔwɔ ema. Míanya leke mía amodel enu ɖe sia ɖe na wò. Enya gblɔm mele nye be ele be ne amea gblɔe na wò, ekɔ nu kɔ gblɔe na wò ko alo ele be akɔ picture aɖe akɔ va kɔ fia wò. Be le akɔ picture kɔ fiam bena Be mawo ka edi ale ale edzi ale. model alea mawɔe na wò pɛpɛpɛ. Okay. Ta akpe. Ƒe aɖaka ye ma kpɔ mi le afi ma. Aɖaka yi ke kpɔ mi le afi ma. Ame yi ŋgbe ye ŋutɔ driver wònye, wobe chief driver wònye. Ya wokpa aɖaka wòle abe eŋu ne. Hã eƒe ŋu ya ke le sia. Wokpa aɖaka le ɖeka ƒe nɔnɔme nu. Ya yi ma kpɔ mi le. Hã akpe na mi abe ale mi kpɔ videoa. Mi ŋutɔ mi kpɔ nu sia nu. Ale ŋutɔ wɔ aɖaka le eŋu ƒe nɔnɔme hã. Aɖaka yi ke wokpea, eŋu ya ke nye sprinter hã ta mele sprinter hã fia ge mi fia ko míekpɔ ge be vovototo aɖeke mele sprinter la kple aɖaka la dome o. Ye hã eƒe talent ma wòzazãm kɔ le nu ma katã wɔmee. Ta ye ŋutɔa le eƒe interview ma, mi ŋutɔ mise nu sia nu. Ebe dɔ ɖe sia ɖe yi ke amea wɔna hã kple eƒe aɖaka yi ke yekpana. Ne amea nye pastor, Bible ye nye nu ya yewɔna. Ne amea nye pilot-a, efia be aeroplane ƒe aɖaka kpa ge yeala. Ne amea nye hadzila, musician nu ka hã ta eƒe aɖaka enye microphone hã. Ta be eli vovovo. Ye hã eƒe talent ma. Mawu na amewo talent paa. In fact, ye me miable ge o. Gake ame aɖewoa, mele woƒe tɔ zãm nyuie kɔ le dɔ nyui aɖeke wɔm o. Eye azɔ ame aɖewo hã mekpɔ kpeɖeŋutɔwo o hã. Ta woawo hã woƒe tɔ nye be ke mekpɔ kpeɖeŋutɔwo o ta moti le naneke wɔm le ŋgɔ yim o. Azɔ ame aɖewo hã talent le wo si pɛpɛpɛpɛ gake hã because of ega hã ya kpui ko akpe ɖe ŋutɔ hã ega hã meli o ale be ale woawɔ emɔ yi dzi ke woato akpɔ materials akɔ wɔ dɔ kple tɔtɔwo hã ye hã meli o ta ana be ame geɖe le struggling. Ame aɖewo ƒe wokɔ woƒe tɔ va kɔ wɔ ahanunu. Ta akpe na mi abe ale si mikpɔ videoa. Mi ŋutɔ mikpɔe. Menye be Eʋenyigba TV ko le gblɔm kple nu o. Nu sia nu yi ke mi kɔ va miaƒe mɔ dzia, mi kɔna proof kɔ kpe ɖe eŋu hã aɖasi alo nyateƒe tɔxɛ kɔ wɔna dɔ. Mi tso ko nɔ enu wɔm be wòali amewo wɔm ava fɔ dzinya because wole news dim ta woada alakpa Eʋenyigba TV-a. Enu yi ke nya ŋkɔ ɖia koa ye ko mi kɔ wɔna dɔ. Ta akpe na mi. Azɔ mi dze agbagba mia follow mi le Facebook, mi dze agbagba mia follow mi le Twitter, Instagram, le YouTube eye mia subscribe ne miaƒe YouTube channel. Mi dze agbagba mia ma videoa. Akpe Mawu ayra mi paa menye vi o. Nye ŋutɔ yɔnam be Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔnye. Akpe meklã mi. Bye bye.